Tipraland ni beparo CPM rok, TMP rok, আরে কই তারা তো ত্রিপুরাল্যান্ড ভুলে গেছে গিয়া। এনসি দেববর্মা, তারা এখন গাড়ি বাড়ি না, IPFT 2009, taklai 10 bosor hoise, 10 bosor wngkha, ar lagatar andolon, tai kam na khai tai 10 bosor andolon khai thanai. Bwskango August ni 26 tarikho ekta boro team Delhi thangkha, ang soho. Sabuka, chini Tipraland khaina bagwi high level mobility committee abo dakti ma khaisinai. Bwskango chwng 29 tarikho phirokha, baksa baksa 30 phirokha. 30 tarikho Home Minister Rajnath Singh, Home Minister Rajnath Singh, NC Debbarma, Revenue Minister thani o email khai rohorkha je abo tabuk khaijak tongo, Joint Secretary North East abo tabuk nai khai tongo, dakti no wngsinai. A kagoj nainai de, naiphaidi. Ekta WhatsApp khe horno sandi. Kormo bachaui hai salamani abo tatal da na hansa. Hansa khe kokborok kok ni wngthangkha. Nai, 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 rohor, WhatsApp rohornai. Tamo no mano tongna phatnai. Tamo ure CPM tamo sato, tara bujhe gese. Khana, khana bujhe tare, bujhe tare. 20 tarik. Khana Delhi o sangatik ekta important meeting tongo. Tamoni bagwi Sixth Schedule, NEC, abono bahai khe bisi khe khomota riman, aboni bagwi khana Delhi o highest level ni meeting tongo. Chini Chief Minister thangjak, Assam ni Chief Minister thangjak, Meghalaya ni Chief Minister thangjak, Mizoram ni Chief Minister thangjak. Aro o Sixth Schedule ni je khomota barina bagwi khana alap wngna. Chwng tini phungo ang bai Tribal Minister ekta text message khai rohorkha. Tam tamo aro ma khainai. Tini rohorkha. Swarashtra Montri Rajnath no rohorkha, Singh no. Joto rohorkha. Hingke agi je IPFT ni samanyo president. Tabuk to IPFT ni president ni loge loge bini aro tei kaisa aro thepai rikha ble. O thepai jono bo bai na khai ya. Khai na khai ya. Belai kheno hambai Tripuri Khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk songno. Chini channel tabuk bo norok subscribe khlaiya kho hwnkha hwnkhe dakti no subscribe khlai di, joto ni swkang video norok nukna bagwi. Aboni bagwi tamo ma khlainai, video ni tola o norok nugo yagra phaising subscribe hwnwi swijak kwchak khlai, abono click khlai di. Click khlaimani loge loge no kaisa bell hai khlai nukjagano, nukjakha, a bell o click khlai ridi, click khlai rikha hwnkhe chwng video upload khlaimani loge loge no norok video nukgano, joto ni sai swkang nukgano, aboni bagwi belai kheno hambai, nai tongdi.